Moien alleguerten, mäin Numm ass Weber Ben, ech sinn de Chefkach am Restaurant Gudde Kascht zu Haler an an dësem Video maache mer en Zweeërlee vum Hokkaido mat sengem klenge Gespills vu Geméis. Ass da léif, oder net? Fantastesch. Dat do, fantastesch kléngt bei dir wéi, weißt du, wéi nett, die kleine Schwester von Scheiße. A fir dëse Plat ze maache brauche mer een Hokkaido, eng Schallott, eng Gromper, puer Tomaten, puer Blieder vu Brockelcher, kleng Rosette vu Brokkoli a kleng Rosette vu Choufleur. Ech raumen de Stage enk op. Stage, Fir d'éischt schneide mer eisen Hokkaido, well deen am längste brauch. Elo preparéiere mer nach eis Gromper. Fir eise Püree ze kachen vum Hokkaido brauche mer natierlech eise kleng geschniddenen Hokkaido, eis Gromperen, e bësse Waasser an eng Pëlz Salz an da loosse mer dat Ganzt kache bis datt et mëll ass. Fir eise Püree, dee brauch ongeféier eng 12 Minutten, datt e muss kachen. Mir hunn net ze vill Waasser dra gemeet a mir loossen e kache mat engem Deckel drop. Wärend där Zäit preparéiere mer eisen Hokkaido am Hallefmound. Dofir brauche mer Olivenueleg, e bëssche kleng geschnidde Schallotten, Salz, Peffer. Mir mëschen dat Ganzt an dat kënnt da bäi 130 Grad am Schäffche wärend 20 bis 25 Minutten. An elo muss den Hallefmound vum Hokkaido just nach an de Schäffchen bäi 130 Grad wärend 25 Minutten. Da komme mer och scho bei eist Gespilz fir ronderëm den Hokkaido. Dofir huele mer eis Tomaten, déi schneide mer kuerz a 4. Fir de Rescht ass alles scho preparéiert an den a kleng geschnidden. Dat heescht dono brauche mer dat schéin mat Olivenueleg an der Pan ze schwitzen. An der Pan fänke mer un fir d'éischt mat den Schallotten, dann mam Choufleur, well de Choufleur am längste brauch. Do derno gi mer eise Brokkoli derbäi. Zum Schluss eis gevéierel geschnidden Tomate Cerisen derbäi a ganz zum Schluss eis Blieder vun de Brockelcher, zwee dräimol geschwenkt, ofgeschmaacht, fäerdeg. Eis Hallefmounte vum Hokkaido, déi sinn am Schäffche fäerdeg. Dann hu mer eise Püree, dee muss mer just nach dripsen. An eist Geméis ass virgeschwenkt. Da feelt elo just nach de Püree ze dripsen. Da komm mat der Kamera, komm Fissi, komm! An da komme mir schonn bei den Dressage.